La Consejería de Fiestas ha pospuesto la mejillonada que debería haberse celebrado a la 1 del mediodía de este domingo 19 de febrero hasta el próximo domingo 26, debido a las fuertes lluvias que están cayendo desde primeras horas de la mañana. La mejillonada se encuadrará en la celebración del Dominguito y se trasladará, por tanto, a la plaza Rafael Gilbert. Las lluvias han rebasado las previsiones de la Consejería, que había elegido el poblado marinero precisamente para que los asistentes pudieran refugiarse en las zonas techadas en caso de precipitaciones. Sin embargo, debido al volumen de los aguaceros, se ha optado finalmente por suspender la celebración y trasladarla a la semana próxima. Las agrupaciones seguirán siendo el plato fuerte de la velada tras el aperitivo de mejillones y el orden en el que actuarán será el mismo que estaba previsto inicialmente.